Dipersilakan masuk gelanggang pasangan sapè nomor 19, 29. 19 Bunga Manis, Bapak Arifin Larangan, tempatèpon bâdâ è Mungking Dâjâ. Asareng pasangan sapè nomor 20 Putri Keraton, Bapak Kades Temidung, tempatèpon bâdâ è Mungking Tengnga. Jhughân pasangan sapè nomor 21 Putri Agung, Bapak Muhammad Nasir Tamba Agung Ares, tempatèpon bâdâ è Mungking Lao'. Yo, Mas Sandit rang-rang, gendhingnga Sandit rang-rang, rong sè putri. Ujungin madhâkè jung. Masè ngalè pakalèbun holis, pakalèbun holis. Iyo, Mas Sandit rang-rang. Rowa sapè Bunga Manis kaduwâna Tarètan Arifin. Anèko sè dâri larangan sakalangkong palonggona bungana pakalèbun ollè. Sandit, sapèna lè' engko' pon maso' dâ' Apolong sè jhâ' patanto, bilâ nangalè bulâ cora' ta' kowat, bilâ nangalè cora' ta' kowat. Yo. Iyo, Mas Sandit rang-rang. Rowa bâdâ putri karaton sè anli pakalèbun bâsi. Sè molja pakalèbun Tamidung Yanto. Putri karaton bâdâ è tengnga, bâdâ è tengnga Yanto. Iyo, Mas Sandit rang-rang. Gendhingnga rowa Sandit rang-rang. Sandit. Sapèna rowa dâri bârâ'. Arowa lè' pon apolong, pon apolong. Iyo, Mas Sandit rang-rang. Rowa sapè putri agung. Kaduwâna Muhammad Nasir. Anèko dâri Tamba Agung Ares Tolanga. Rowa Elgin ma' nonton sapè ratinè. Iyo. Sandit pakalèbun holis tanto pon sen. Ca-kancana nèko pon padâ. Bisa nontolè sè èkoca' kontes sapè sono'. Rowa panitiana Pa' Kaji Sai, Pa' Lurah manabi polè rowa Pa' Kalèbun jhuko'. Pa' Yitno. Iyâ, Mas. Sandi terang-rang. Bhunga manis bâdâ è dâjâ Ka' Arifin, anèko sè dâri larangan. Putri karaton ma' ampon nongko' tonton. Kaduwâna Pa' Kalèbun Tamidung, sapèna ma' cè' lebur. Ngèrèng paongghâ. Mator sakalangkong, saka'dinto penampilan tello pasang sapè. Bhunga Manis. Tin, Tini kaadâ', Tin. Tini kaadâ'. Bhunga Manis aropa'aghi pasangan sapè nomer 19, Bapa' Arifin Larangan, tempattèpon bâdâ è Mongging Dâjâ. Sapèèpon panjhennengngan malangkah kalabân las pastè. Langkah-langkaèpon alos, maso'èpon dâ' pinto gapura maso' kalabân aman, saèngghâ ta' ngaghungè potongan. Pasangan sapè nomer 20, Putri Keraton, Bapa' Kades Tamidung, tempattèpon bâdâ è Mongging Tengnga. Ka'dinto, Pa' Kalèbun, ampon sami-sami kawaladhân, sapèèpon panjhennengngan. Ta' mabinè la, yâ, ta'? Tamba ta' ponapa, ngèrèng. Potonganèpon saghâmi'. Maso'èpon dâ' pinto gapura, maso' kalabân saè. Jhughân pasangan sapè nomer 21, Putri Agung, Bapa' Muhammad Nasir, Tamba Agung Ares, tempattèpon bâdâ è Mongging Lao. Pasangan sapè ka'dinto ngabidhi berangkat, berangkat kalabân saè. Parjhâlânanèpon ka'dinto malangkah kalabân langkah sè sanget mantep. Namong saamponèpon mamasuki pinto gapura, ka'dinto maso' kalabân korang aman, saèngghâ ngaghungè potongan 10. Ngèrèng Bapa' Muhammad Nasir, Bapa' Kalèbun Tamidung, jhughân Bapa' Arifin èyatorna alèngghi. Dâ' ka Pa' Nono, dâ' Dongkè', ta' langkong Pa' Nono menghubungi bhâdhân kaulâ ka panitia. Bapa' Nono dâri Dongkè' menghubungi bhâdhân kaulâ ka panitia. Pa' Nono dâri Dongkè'. Sapè. Sakalèyan aghi' dâ' ka Pa' Nono dâri Dongkè'. Putri Karaton. Pa' Nono, Dongkè'. Sè andi' nèko Pa' Amsa. Sè èkoca' Kades Tamidung, Pa' Kalèbunna Basit. Sapèna ma' cè' asrèna, asrèna. Mon arowa lè', arowa Putri Karaton. Sapèna pon cè' asrèna tètton. Pa' Kalèbunna Basit, nangghâ'â sono', tantona putri sastriya bulâna pètto'. Putri Karaton lè' arowa pon cè' kompak. Rowa tonton dengan sè ngèjhung, tapè polè rowa radhinè pola padâ bâdâ. Mon tantona Susmiati arè'an, mon sè malem rokon karya-karya. Saongghâling sakator. maso' gelanggang, pasangan sapè nomer 22, 23, 24.